Тхыдэм дыхоӏэбэж. Лъэпкъ проект гъэщӏэгъуэным ипкъ иту Хьэбэз и деж къыщагъэщӏэрэщӏэж адыгэ афэ джанэр. И щӏымахуи и гъэмахуи удз гъэгъащ. Къэкӏыгъэ лӏэужьыгъуэу 100-м щӏигъу и пщӏантӏэм къыщотӏэпӏ беслъэнейдэс Уэхъутэхэ Неллэ. Блэкӏари къэкӏуэнури макъамэ дахэкӏэ зэрипхыу, Черкесск и деж щекӏуэкӏащ Кавказым и уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Дзыбэ Мыхьэмэт и щхьэзакъуэ концерт. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Илъэсищӏрэ щырэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, 1391 гъэм июним и 92-м Хэку зауэшхуэр щӏидзауэ щытащ. Ар гущӏыхьэм и махуэу ягъэуващ ди къэралым щекӏуэкӏа лъыгъажэ зауэ нэхъ ин дыдэм хэкӏуэдахэм ирихуэщыгъуэу. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид удз гъэгъахэр трилъхьащ лӏыхъужьыгъэм я кхъэлъахэм и деж ену щыс мыващхьэм. Текӏуэныгъэр къытхуэзыхьа ди хэкуэгъу лӏыхъужьхэм я фэеплъыр игъащӏэкӏи тхъумэныр ди пщэрылъщ, ипэкӏэ къэкӏуэну щӏэблэхэм а фэеплъым пащэн папщӏэ, щыжиӏащ хэгъуэгум и ӏэтащхьэм и телеграм-каналым и деж. Мэкъуауэгъуэм и 90, 91-р гъэмахуэ махуэ зэблэкӏыгъуэр ябж Сэтэнейм и махуэу. Ауэ щыхъукӏи ар я махуэщ адыгэ бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэу дунейм тету хъуам. Ар къэунэхуа зэрыхъуам, тхыдэ гъуэгу къикӏуамрэ ди нобэм къызэрынэсамрэ дыхигъэгъуэзэнщ лъэпкъыбзэмрэ хабзэфӏхэмрэ къэтӏэщӏыжынымрэ зегъэужьынымрэ телажьэ Шэрджэс Расият. ӏуэрыӏуатэм зэрыжиӏэжымкӏэ, Сэтэнейрэ уанэ зыщӏ нарт лӏыхъужьымрэ зэпеуэ я зэхуаку къыдэхуауэ жаӏэжыр. Сэ зы махуэкӏэ уанэ сщӏыфыну, уэ зы махуэкӏэ цей пхуэдыну, жери. Сэтэней-тӏэ и ӏущагъэм къинэмыщӏауэ ӏэпэӏэсагъкӏэ нарт эпосым къыщыхощри, и зэфӏэкӏыр здынэсыр хэт ейр здынэсыр зэрагъэзэхуэну зэпеуэри, Махуэ пӏалъэу зэӏрахри, зы махуэкӏэ ящӏын хуейуэ зэбгъэдэкӏыжахэ. Арати, нарт шууейм и уанэр ищӏри хьэзыр хъуа, Сэтэнейм ибзри идыжын хущӏэмыхьауэ, дыгъэр къуэхьу щыхуежьэм щыгъуэ, дыгъэр къуэмыхьэ щӏыкӏэ я лэжьыгъэр ягъэлъэгъуэн хуейт. Къыщӏэкӏри дыгъэм елъэӏуащи. Уэ дыгъэ, адыгэ бзылъхугъэм и ӏэпэм къытекӏуэн иджыри щыӏэкъым, абы и зэфӏэкӏым текӏуэн иджыри щыӏакъыми, сэ зымкӏэ адыгэ бзылъхугъэм и пщӏэр йомыгъэхуэх, къэувыӏи, мы тӏэкӏур нэзгъэгъэси, итӏанэ укъухьэнщ, жэуэ апхуэдэу зэгурыӏуэу, ӏуэрыӏуатэм зэрыжиӏэмкӏэ, дыгъэр къэувыӏэри, Сэтэней и лэжьыгъэр нэригъэгъэса, и лэжьыгъэр нэригъэгъэсри, адыгэ бзылъхугъэм и ӏэпэӏэсагъым нэхъ нэхъыфӏ зэрыщымыӏэр абдей наӏуэ къыщыхъуа, жеӏэ. И уеблэмэ иджыри нэхъыжьхэм яӏуатэ, дыгъэр щыкъухьэжыным де зы медан гуэрэкӏэ къоувыӏэри, Сэтэней къыхуеплъэкӏ хуэдэ дыгъэр къэувыӏэри къухьэжащ, жэуэ а псалъэри яӏэу къадокӏуэкӏыр. Егъэджакӏуэхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ лъэхъэнэм и япэ мазэр йокӏуэкӏ къудей. Итӏанэми Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэхэм нобэ щыщӏэдзауэ фокӏадэм зыхуагъэхьэзырыж. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм и къалэнхэм нобэ егупсыс егъэджакӏуэ щхьэхуэхэм яӏущӏащ ди тезых гупри. Зэгъэзэхуэжыныгъэхэр еджапӏэм и деж щызэфӏэкӏауэ и кӏуэцӏи и щӏыби къатищу зэтет еджапӏэ унэшхуэр лэжьыгъэм хуэхьэзырщ, зи еджапӏэ пэшыр зыузэдыжхэм ящыщщ Гъуэзджэш Фозэрэ Жу Раситэрэ. Сызэрегупсысымкӏэ, япэщӏыкӏэ сабийм игу цӏыкӏум лъагъуэ хухэпшу, сабийр къыбгурыӏуэу, итӏанэ егъэджэн щӏэбдзэн щыхуейр, сабийр зэхэпхын хуей. Трудный ребенок, трудный подросток жэуэ ахуэдэ формулировкэ гуэрэхэр щыӏэ психологием де, ауэ сабийр зэи хьэлъэу къэхъукъым. Сабийр и зэманым зэхэпхын хуей, и зэманым абы гу лъыптэн хуей. Куэд щӏакъым дэ едгъэкӏуэкӏа пэщӏэдзэ классхэм сабиймрэ езым и настроениемрэ щыгуфӏэр. Упщӏэ ятта. Мыр я настроением деплъа сабийхэм, нэхъыщӏэ классхэм. Гъэщӏэгъуэнхэр къыджраӏа. Иныкъуэхэми я горжусь тем, что жари дружит, дружит вот с кем-то, с подругами. Они, ну, хагъэщыр, хэт дружить зыдащӏыр. Акӏэ мне бывает страшно, жэуэ ядгъэтха. Я злюсь, когда меня обижают. Ахуэдэу нэхъ интересну вопрос яттахэмкӏэ ответхэр къыдата. Мы стӏол шэнт зэмыфэгъухэмрэ блыным къыщегъэувэкӏа нэӏурыт ӏэмал гъэщӏэгъуэнхэмрэ зи ӏэрыкӏ мы егъэджакӏуитӏыр къызэрыгурыӏуауэ психологие дерсхэр зи пщэ дэлъ егъэджакӏуэхэщ. Иджы а къыватыжа жэуапхэмкӏэ фэ къыщӏэвгъэщар сыт? Ар интерпретировать жэуэ и цӏэу икӏэм къыхыдохыр. Нэхъ интереснэхэр, нэхъ выявлять зыщӏхэр. Акӏэ уже гуп цӏыкӏурэ догуэшхэри, зырызуи дадолажьэ, гуп цӏыкӏури дадолажьэ. А гуп цӏыкӏухэм езыхэм мероприятие, упражнение нэхъ интереснэхэр къахудогупсысри ядогъащӏэ. Сабийм и настроениер махуэ къэс зэщымыщ, нэхъ хэхъуэ пэтми. Куэд щӏакъым дэ дызэгъусэу, мыр ди психолог цӏыкӏущ, зы илъэс нэхъ мылэжьами, адэ-анэхэм яжесӏэну сыхуей, хуабжьу щӏэныгъэ быдэ иӏэу школым къытхуэкӏуа. Сэ сигу ирихьу дызэдолажьэ, дызэгуроӏуэ. Мыпхуэдэ жэуапхэм къыщӏигъэщрэ хэт сыт тегъэпсыхьами, узытегузэвыхьын гуэр щыӏэми сытми? Къыщӏощыр, къыщӏощыр хуабжьу. Къыщӏощыр. Особенно подростковый возраст, мис а с седьмого мис ахэр. Пэщӏэдзэ классым къикӏыу Зэблэкӏыгъуэ зэман. Зэблэкӏыгъуэ етхуанэ зэманыр. классым щыкӏуэм дей сабийхэри гугъу йохьыр, мо зы егъэджакӏуэм Зы егъэджакӏуэм иӏыгъыу есам. Есар. Сабийр нэхъ гъэщӏэгъуэну зызэкъуихыну мо егъэджакӏуэ куэдым я сурэтымкӏэ езыри зищӏу зызэкъуэзыхи щыӏэ, укӏытэ къыхэкӏыу зызыкъузи щыӏэ. Мис ахэми гу лъыдотэ. Психологие щӏэныгъэр ӏэщӏагъэлӏхэр щыхьэт зэрытехъуэмкӏэ нобэрей псэукӏэм сыт и лъэныкъуэкӏи сабийм уазэрыпекӏуэкӏын ӏэмал щхьэпэщ. Итӏанэ сэ адэ-анэхэми гу лъезгъэтэну сыхуей, сэ мис мы телефон къежьар, псом яӏыгъыр, ар сабийхэмкӏэ хуабжьу зэранышхуэщ. Сабийхэм зэхущытыкӏэ ямыӏэжу, зэдэмыджэгужу, щхьэж езым и телефоным къихьэм еплъу ахуэдэ зэрыщытри, тӏэкӏу ар нэхъ мащӏэу яӏыгъмэ, я мозгми, я психикэми абы и зэманым гъэтӏылъыж жыхуэпӏэр сабийм къыгурыӏуэкъыми, хелъасэри, абыр и психикэм зэран хуохъу, и щытыкӏэм зехъуэж, нэхъ къытехьу мэхъу сабийр. Итӏанэ сабийр Къыӏипхми жыхуэпӏэр, хьэмэрэ куэдрэ иӏыгъмэ, куэдрэ иӏыгъмэ, губжьыгъуафӏэ мэхъу губжьыгъуафӏэ мэхъу, и характерым зехъуэж, мыхъумыщӏэ куэди а телефоным къелъагъу. Абы адэ-анэхэм гу лъедгъэтэну дыхуейт. Итӏанэ сабийр гъуэлъыжа жэуэ а телефоныр имыӏыгъыу гъуэлъыжамэщ сабийм и щхьэм зыщигъэпсэхур. Иджырей зэманым сабийм и гукъыдэжыр зэтес унэм къикӏыу еджапӏэм къекӏуэлӏа нэужь, апхуэдэ къабзэу еджапӏэ нэужьым сабийр зыхуей хуэзауэ, щӏэныгъэ зэригъэгъуэтауэ, гуныкъуэгъуэ зыри имыӏэу унэм екӏуэлӏэжыным кӏэлъыплъ егъэджакӏуэщ психологхэр. ӏэкӏуэлъакӏуэу мы еджапӏэм и деж а ӏуэхугъуэр зэзыгъэзахуэ егъэджакӏуэщ Гъуэзджэш Фозэрэ Жу Раситэрэ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Испания – страна темпераментных и ярких. А вот и сеньора Санчес ждет встречи с любимым. Стоп-стоп, притормози. Вообще-то это Наталья из Кисловодска. И на ней элегантные туфли из магазина Еврообувь. Еврообувь. Красота и качество. Здесь и сейчас. Самая большая ценность каждого народа – это язык. Но, несмотря на все усилия, теряются и язык, и традиции. Как сохранить? Есть решение. Самоучитель черкесского языка. Адыгэбзэ зызогъащӏэ. Приобрести вы можете, позвонив по номерам 8 918 225 46 20, 8 929 861 65 99. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Лазерная коррекция последнего поколения в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев 39А, 43 73 87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Город металлургов, легендарный Магнитогорск, в год своего 95-летия принимает второй всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки». Они опередили время еще в далеком 1941 году, когда в немыслимо короткие сроки дали стране и фронту тонны металла для танков. Они опередили время, когда за несколько лет построили современный город, ставший сердцем российской металлургии. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания, правительство Челябинской области и ГТРК «Южный Урал» проводят второй Всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки» в Магнитогорске 15 и 16 августа 2024 года. Конкурсные работы принимаются до 29 июля. Подробная информация на сайте наукафест.cheltv.ru. Тхыдэм дыхоӏэбэж. Илъэс зытӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж къэунэхуауэ щытащ лъэпкъ проект гъэщӏэгъуэн. Афэ джанэ щӏыныр. Ар и нэӏэм щӏэтщ лъэпкъым къыдекӏуэкӏ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэмрэ лъэпкъ тхыдэмрэ фӏыуэ хэзыщӏыкӏ егъэджакӏуэ Адышэс Азэмэт. Адыгэ афэ джанэр нобэрей гъащӏэм зэрыхахьэжыращ зытеухуар къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Дунейпсо тхыдэм къыпхрыкӏащ афэ джанэм и лӏэужьыгъуитӏ: Европэ псом щызекӏуэу щытамрэ адыгэ афэ джанэмрэ. Япэрейр чил тӏощӏым щӏигъут, ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏам и хьэлъагъыр чилиплӏым фӏэкӏтэкъым. Адыгэ афэ джанэм и щапхъэ гъуэзэджэхэр щахъумащ музейхэм, нобэрей зэманым ирагъэкӏуэкӏ гъэлъэгъуэныгъэхэми абы увыпӏэ хэха щеубыд. Блэкӏамрэ нобэмрэ зэзыпхыж лъэмыжыр сабийхэм щӏэрыщӏэу тралъхьэж, уэрдыхъу зырызыххэу зэфӏалъхьэурэ, абы и нэзхэм къыщоджэрэз лъэпкъым и щэн-хьэл нэхъыфӏхэмрэ ар зыбгъэдэлъа зауэлӏ щхьэмыгъазэхэм я теплъэмрэ. Хьэбэз курыт еджапӏэм деж къыщыунэхуа этноклассым труд дерсхэр щезыгъэкӏуэкӏ егъэджакӏуэ емызэшыж Адышэс Азэмэти къыхуэушат лъэпкъ проект гъэщӏэгъуэныр. Ар зэпыукъым зыгъэпсэхугъуэ мазэхэми, и унэм хищӏыхьа студие цӏыкӏум къекӏуалӏэхэурэ лъэбакъуэ зырызурэ я хъуэпсапӏэм хуокӏуэхэр. Афэ джанэ язгъэщӏын жоуэ сегупсысэ. Иужькӏэ афэ джанэ закъуэм деж сыкъэмыувыӏэу, зэрыадыгэ зауэлӏым и ӏэщэ-фащэр зэдэкӏэ псори хьэ язгъэщӏмэ мыхъурэ жызэри езгъэжьа хъуа проектыр. Гупым пщэрылъ зыхуащӏыжакъым адыгэ афэ джанэр илъэс щищ-щиплӏ хуэдизкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зэрыщыта дыдэм хуэдэу зэфӏагъэувэжыну. А зэманым щыӏа гъуджэ ӏэзэхэм я зэфӏэкӏым кӏэлъысыгъуейщи. Зыхущӏэкъур лъэпкъылӏхэм я псэр къэзыхъумэу щыта фэилъхьэгъуэм и теплъэр къагъэщӏыжыну аращ. Апщыгъуэм игъэзащӏэу щытар игъэзащӏэу пхуэщӏынукъым иджысту. Ди зэманыр здынэсам нэсауэ, дауэ щымытми, Ди япэкӏэ псэуахэм яӏа ӏэщӏагъэм дынэсын ӏэджэти, сыту жыпӏэмэ, мыбы уэрдыхъухэр ауэ сытми дошыхьэри, кӏапэ цӏыкӏухэр ауэ сытми зэхудошэж. Адыгэ афэ джанэм уэрдыхъу къэскӏэ зы кӏапэ цӏыкӏур памцӏу пыша, адрей кӏапэ цӏыкӏур гъуанэ щӏауэ, аитӏур зэфӏэдзэжауэ ягъэплъри зэтраупӏэщӏэж. Ар тхуэщӏыну жоуэ ауи ауи деувэлӏэфынэкъым. Ауэ сабийхэм яцӏыхуным щхьэкӏэ мыр зиӏисыр адыгэбзэкӏэ узэреджэр, мыхьэнэу иӏар, мис ахэр я щхьэм илъыным щхьэкӏэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ и гъунэгъуу декӏуалӏэурэ дрокӏуэ. Уэрдыхъу цӏыкӏуу 92 къыхахын папщӏэ сабийхэм зэтешыхьэгъуэу ягъэкӏэрахъуэр гъущӏ метритӏым нэс. Псори зэращӏэри ӏэ защӏэщ. Гъущӏ яшыхьар зэпыупщӏыжынми бгъэдыхьэкӏэ хэха иӏэжщ, ар ӏэмэпсымэм и зы дзэкъэгъуэкӏэ къыпыбгъэхун хуейуэ щытщ. Абы узыхуигъасэр ӏэкӏэ фӏыуэ улажьэу. Езы афэ джанэм зыгуэр хэпщӏыкӏрэ, къывжеӏэ, дауэ къызэрагъэсэбэпу щытар ар япэм? Япэм ахэр зауэм де сыт цӏыхуитӏ зэзэуэну сытынэмэ, ахэр щатӏагъэти, цӏыхухэр кърагъэлыну. Зауэм де ядэӏэпыкъут. Сфӏэгъэщӏэгъуэнщ сэ, ну. Духыху сежьэнэщ, щыну и хьэлъагъми, дауэ хьэлъэу къэпкӏухьыну сытынуи, ну, сыхуейщ сеплъыну. Япэ лъандэрэ мы афэ джанэм солэжь сэри сахэту. Дауэ зэрыфщӏыр езыр? Япэ дыдэу сыт фщӏэр, мыр зэфӏэвдзэн ипэ къихуэу? Япэ дыдэу проволокэ кӏыхьым хуэдэ къыдощтэри, догъэкӏэрахъуэ. Кольцэхэр къыхыдохри, итӏанэ а кольцэхэм зэпыдгъэувурэ бабочкэм хуэдэ дощӏ. Итӏанэ а бабочкэр цепочкэ кӏыхь дощӏри, и ахуэдурэ афэ джанэр зэбгъэдолъхьэ. А псом щыщу сыт нэхъ пфӏэгъэщӏэгъуэныр уэ? Псом нэхърэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэнур афэ джанэм цепочкэ кӏыхьыр фӏэплъхьэжынырэ. Ар нэхъ гугъу е нэхъ гъэщӏэгъуэн? Кӏи нэхъ гъэщӏэгъуэн, кӏи нэхъ гугъур. Ныбжьыщӏэхэр зыпэрыува лэжьыгъэм ихьынущ уэрдыхъу 1092-м нэс. Икӏи егъэджакӏуэм игъэпсащ ар къызыхах гъущӏ кӏапэ къэс езыхэм къыпагъэжыжурэ зэрахъэу, дэтхэнэ зыми и гуащӏэ хилъхьэу. ӏэпэӏэсэу, шыӏэныгъэ яхэлъу зэригъасэм къинэмыщӏауэ абы зэрепх гуащӏэдэкӏ дерсхэмрэ адыгэбзэ сыхьэтыпэхэмрэ. Елэжьын ипэ къихуэуи сабийм зэригъэщӏэн къыхудохур адыгэ ӏэщэ-фащэм и зэхэлъыкӏэмрэ и цӏэмрэ. Иджысту зы лъэныкъуэмрэ адрей лъэныкъуэмрэ щхьэхуэу афэ джанэ щэкӏыр догъэхьэзыр. Мыр иджысту тӏэкӏурэ къехынущи, ӏэгъуапэхэр и бгъумкӏэ тшэну. Иужькӏэ цейр, джанэр, гъуэншэджыр псори цӏыху пэлъыту мис диӏэщи, абы фӏэтлъхьэнущи, мыхэр абдеж щызэхуэтхьэсыжыну. Сыту жыпӏэмэ, абы зигъэхъеифкъым, и ӏэхэр къыхуэӏэтынэкъым, щитӏэгъэфынэкъым. Езыр зэрыщыту езым фӏэтщӏыхьыну абдей. Абы ӏуэхур зэрыщытыр сэ сыхэӏэбэкъым. Сэ язогъэлъагъу, ауэ зыщӏыр езы цӏыкӏухэра. Езыхэм я ӏэкӏэ ипэ дыдэм къыщегъэжьауэ и кӏэм нэгъунэ нагъэсыну сыхуей. Етӏуанэрауэ-тӏэ, хьэзыр хъуа иужькӏэ зымыцӏыхухэр бгъэдыхьэмэ, еплъу, яцӏыхуу, афэ джанэр зиӏисыр, хьэзырхэр зиӏисыр зэрыщытар и инагъ, и бгъуагъ, и теплъэр. Иджысту куэдым уайупщӏмэ къыбжаӏэфынукъым. Цейр и щӏагъым щӏэлъа хьэмэ джанэр адкӏэ щыӏа, афэ джанэр и щхьэм телъа, бгырыпхыр дэнкӏэ здэщыӏар, шабзэр дэнкӏэ здыфӏэлъар, шабзэшэр дэнкӏэ здэщыӏар, шабзэшэр зэрылъам лӏо зэреджэр, и лъакъуэм сыт фӏэлъар, и лъакъуэм фӏэлъым щӏымахуэм сыт илъар. Ахэр зэманкӏи зэщхьэщыхуауэ, цӏыхум и лэжьым елъытауи, и лэжь жыхуэсӏэр зауэлӏыр дэ ди деж щыӏэнкӏи хъунт, мокӏэ пщым и дежкӏэ дзэм хэту нэмыщӏ ӏуэхугъуэ илэжьынкӏи хъунт. Щӏалэ цӏыкӏухэм япэщӏэкӏагъэххэщ я лэжьыгъэм и ныкъуэ щанэр. Афэ джанэм и зэӏущӏэныр хьэзыр зэрыхъуу, мы ӏуэхугъуэм къыхыхьэнущ пщащэ цӏыкӏухэри. Зауэлӏ фащэм и ӏыхьэ хэхахэр ахэращ зыдынур. Хьэзыр хъуа нэужь адыгэ афэ джанэм увыпӏэ хэха щиубыдынущ лъэпкъ музейм и плӏанэпэм. Ещэр Муминат, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къуажэдэсым и гъащӏэмрэ и гуащӏэмрэ щыщ ӏыхьэщ къэкӏыгъэхэр. Ауэ зэман къэунэхуащ адыгэ унагъуэхэм я щӏы ӏыхьэхэм и нэхъыбэр жыг хадэмрэ удз гъэгъахэмрэ хухахыу. Ди щӏыналъэр дахащэщ, удз гъэгъахэр щытепщэм ар жэнэтщ. Аращ зэрилъытэр беслъэнейдэс Уэхъутэхэ Нелэ. Аращ и щӏы кӏапэр жэнэт къуапэ щӏищӏари. Нэм къиплъыхьыр удз гъэгъауэ, ар и хъуэпсапӏэурэ, къэкӏыгъэхэм яхуиӏэ лъагъуныгъэр сабиигъуэм къыхихри, и нобэм къынихьэсащ Уэхъутэхэ Нелэ. Жыгхэри хадэхэкӏхэри къебэкӏыу хисащ, ауэ удз гъэгъауэ хилъхьэр фӏэмащӏэу зыщимыгъэнщӏурэ, пщӏантӏэри хадэ лъагъуэхэри яуфэбгъуащ. И унагъуэм щыщ ӏыхьэу ебж сыт хуэдэ удз гъэгъари, нэху къызэрекӏыу и бын цӏыкӏухэм хуэдэу яхохьэр, зи дахэгъуэ пӏалъэр блэкӏа дадухэр щымысхьу пегъэлъэт, ещӏэр ахэм я пӏэкӏэ нэхъ гуакӏуэжу къызэрыдэжыжынур. Уи жагъуэ зэрыхъунуи цветокхэм я цӏэхэр адыгэбзэкӏэ сцӏыхукъым, ауэ иджы щыкӏэдзауэ зэзгъэцӏыхуну ахэр. Мыр буддлея жыхуиӏэра. Мис мыпхуэдэу сиреневэ дахэу къогъагъэ, мис псоми фӏэзыбзу къогъагъэ мыр. Мыр илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ советскэ власти щыщыӏэу щытам почтэкӏэ къезгъэхьауэ щытат мыхэр. Мыри пион, древовиднэ пион, пасэ дыдэу гъатхэр къызэрихьу къогъагъэри. Модрейр обыкновеннэ пионхэм яхуэдэ, ауэ мыр пасэу къогъагъэ. Дахэу къогъагъэ, мэ дахи иӏэ. Мыр гортензия древовиднэ жыхуиӏэм хуэдэ. Пэмыкӏ гортензии сиӏэ, крупнолистнэм хуэдэ. И фэм зихъуэжрэ, Неля? Нэхъапэм мис удзыфэ цӏыкӏуу къожьэ. Атӏанэ мыр иджыри щхьэшхуэ хъуну. Мо щхьэшхуэ мэхъури, ауэрэ ауэрэ нэхъ удзыфэ цӏыкӏу мэхъужри, атӏанэ гъуабжэ дахэ дыдэ мэхъужри, щӏымахуэми къыпумыупкӏыжмэ гъуабжэу хэтхэ. Мыхэр мис пихтэ цӏыкӏу мыбдеж кӏэзгъэтӏысхьа. Мыр молодило жыхуиӏэра, зыщӏыпӏэ къисчат и фӏэ хэзмыдзэн щхьэкӏэ, мыбы изгъэтӏысхьэри мис мыпхуэдэу дахэ цӏыкӏу хъуа. Мыри очиток цӏыкӏу. Мыр бересклет жыхуиӏэра, адыгэбзэкӏэ зэрыжызмыӏэфыр сигу къоуэ, ауэ сцӏыхукъым адыгэбзэкӏэ я цӏэр. Мы бересклетыр Голицынский паркым Краснодар сыкӏуауэ, зы кусок цӏыкӏу мо тхьэмпэ цӏыкӏуищ зэрыхъуу къэсхьатэри, мис мыпхуэдэу зиукъуэдия. И сурэтхэр нэхъ дахэу зызогъэхъуэж, кӏызощэхэ. Пэж дыдэу мыр сабийхэм хуэдэщ, гулъытэ хэха яхуэпщӏын уахуэсакъын хуейщ. Псей лӏэужьыгъуэхэр нэхъ щӏыгулъ гуащӏэм хэпсэухьыну щӏохъуэпс, дадухэм ар ядэххэкъым, икӏи ахэр зэгъунэгъуу къэбгъэкӏыну уигу ибубыдамэ, бгъэдыхьэкӏэ хэхаи къахубогъуэт. Е спирт, е водкэ тӏэкӏу зы стакан псы пэгуным хызокӏэри, мо мо уэсыр зэрытекӏыу я куст цӏыкӏу къэскӏэ тызокӏэ. Атӏанэ абы кӏызодзэри, сэ сцӏыхурэ дрожжыпсми, содэпсми, ахэр якӏызокӏэ. Пызоупкӏхэ лишнехэр. Сымаджэ мис мыхэр я тхьэмпэхэр щхъуантӏафэу щыт. Сымаджэ мыхъун щхьэкӏэ куэд щӏакъым махуэ зытӏущ хъуай, ятызокӏэ. Сабийхэм яхуэдэу сапылъ. Зыгуэрэ хэгъукӏмэ, уже си гур мэузыр. Модей зы цӏыкӏу сымаджэ хъуа, ар мыхуэдэу мыс цӏыкӏукӏэ къэзгъэкӏа сымаджэ хъуа, абыи сыкӏэрыща. Мыбы удз гъэгъауэ дэту хъуам езы ар зэзмыгъэцӏыхуу абы яужь сихьэкъым. Абы узэрелэжьынур, абы зэрыбгъэшхэнур, зэрыбгъэпскӏынур. Мис мыхэми сытми, мыхэри согъэпскӏхэ. Мыхэми хьэпӏацӏэ схуэдэу еуэрэ, мис мы и кӏуэцӏым къыщыкӏедзэри, уапымылъмэ яшхыр. Ахэри и ныкъуэр хъурей бощӏ, и ныкъуэр плӏимэ бощӏ узэрыхуейуэ. Мис, мис мудэ, мис мор изы зэрыхъурейуэ къэсщэхуа щхьэкӏэ, хъурей хъужакъыми, ари спылъ хъурей сщӏыну. Мис мыхэр сэ сщӏа хъурейуэ. Мис мыри мыхуэдэхэр сиӏэ, мис мо дахэ дыдэу зиукъуэдияуэ. Ауэ мыр именно мис мы ирикӏуэр хъурей сщӏыну сыхуейуэ апхуэдэу сощӏхэ. Гъащӏэ блэлъэтым и илъэс нэхъыфӏхэр Нелэ еджапӏэм щрихьэкӏащ егъэджакӏуэ-ущиякӏуэу. И зыгъэпсэхупӏэ пӏалъэр къэсри тӏысыжащ, ауэ иджыщ нэхъыфӏ дыдэу илъагъу лэжьыгъэм пэрыту щибжыр. И лъэр жану щӏэзгъэлъэт, и гукъыдэжыр лъагэу къэзыӏэт удз гъэгъахэр иӏэщи. Махуэм шэджагъуэ нэс лэжьапӏэ сыкӏуэ хуэдэ мыхэм сахэт. Апхуэдэу Уи гур хохъуэ, ара? Си гур хохъуэ. Мо пщэдджыжьым жыуэ зы удз гъэгъа цӏыкӏу куэдрэ къэмыгъэгъауэ къэгъэгъамэ, а си фо цӏыкӏу, а си дахэ цӏыкӏу жысӏэу апхуэдэу сопсалъэ. Нелэ и пщӏантӏэмрэ хадэмрэ къыщокӏ удз гъэгъа лӏэужьыгъуэ куэд. Зэрыхъум я бжыгъэр езыми тынш дыдэу имыщӏэжу. Куэбжэм къебэкъуэ дэтхэнэми си деж щегъуэт нэр пӏэпихыу удз гъэгъа ӏэрамэ, жиӏэр абы. Икӏи къыпедзэж, ухэӏэбэху, зыгуэр ирибгъэгуфӏэху, дадухэм я бжыгъэми, я дахагъми хохъуэр. Ещэр Муминат, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ Республикэми Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэми щӏыхь зиӏэ я артист, Ищхъэрэ Кавказ эстрадэм зи цӏэр куэд дыдэ щӏауэ хэт уэрэджыӏэ Дзыбэ Мыхьэмэт и щхьэзакъуэ концерт щекӏуэкӏащ Черкесск и деж. Лъэпкъым и блэкӏари и нобэри къэзгъэлъэгъуэжхэм нэмыщӏу, лирикэм теухуахэри куэду зыхэта и уэрэдхэмкӏэ гъэнщӏа пшыхьым щыӏащ Къардэн Заремэ. Амфитеатрым и гъэмахуэ лэжьыгъэр къызэӏуихащ тхьэмахуэ блэкӏам адыгэ артист цӏэрыӏуэ, уэрэд гъэзэщӏакӏуэ, пшынауэ ӏэзэ Дзыбэ Мыхьэмэт и концерт инымкӏэ. Ар щӏидзэн ипэ къихуэу мы уэрэджыӏэр фӏыуэ зылъагъу цӏыхухэм я псалъэ ттхащ. Любэ, эстрадэр уэри уи хамэкъым, уи щӏалэ Ислъам уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ. И ныбжьэгъум и концертым уеплъыну укъэкӏуа къызэрызгурыӏуамкӏэ. Нтӏэ, Магомед и концертыр зыхэтхри, зэгъусэу дэ дыкъэкӏуахэщ ди унагъуэм, ди унагъуэр. ӏейуэ фӏыуэ долъагъу, ӏейуэ щӏалэфӏ. Магомед, ну, илъэс тӏощӏ хъуауэ, наверное, уже дызэрынэӏуасэ. ӏейуэ этот цӏыху хъарзынэ, этот адыгагъэ зэрехьэ. ӏейуэ фӏыуэ долъагъу. Си къуэмрэ абырэ зэныбжьэгъущ. Нэхъ дэкӏуеяуэ, нэхъ наградэ куэд къратауэ Алыхьым дигъэлъагъу. Магомед и уэрэдхэр полностью с утра до вечера додэӏур, ди гъащӏэм хегъахъуэ, Алыхьым езым гъащӏэ кӏыхь кърит, Алыхьым заслуженный артист России хъуауэ дигъэлъагъу. Магомед и уэрэдхэр, абы и зэчийр, абы и уэрэдхэр зэрыжиӏэр зигу иримыхь ди хэкуми, къыздикӏа Адыгейми щымыӏэу къыщӏэкӏын. А псоми къинэмыщӏауэ къыхэзгъэщыну сыхуейт адыгэхэм пэмыщӏу нэгъуэщӏ лъэпкъми къыхэкӏа цӏыхухэм я уэрэдхэр фӏыуэ зэралъагъур, нысашэхэми зэрагъэблагъэр, мис мыпхуэдэ концерт къызэригъэпэщхэми куэду къызэрекӏуалӏэр. Абы къегъэлъагъуэ и уэрэд дахэм, и ар зэригъэзащӏэм ди республикэм щыпсэу лъэпкъхэр псори зэрызэришалӏэр. Ди адыгэ театрым и унафэщӏым и псалъэр щӏэзыгъэбыдэ ӏуэхугъуэу щытащ лъэпкъ куэду зэхэт ди хэгъуэгум ис цӏыхубэхэм ящыщ концертым зэрыщӏэсар. Абы и щыхьэтщ къэрэшей бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэм и ӏэкӏэ ищӏа фэ алэрыбгъу дахащэм Мыхьэмэт и сурэтыр хэщӏыхьауэ къызэрыхуишар. Алэрыбгъум тещӏыхьа сурэтым итщ Мыхьэмэт и шы бгъэдэту. Абыи къегъэлъагъуэ мы артистыр зыдихьэхыр пшыналъэмрэ уэрэдымрэ зэримызакъуэр, хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щекӏуэкӏ шыгъажэхэм ишхэр къазэрытежыр, япэ увыпӏэхэр къызэрахьыр. И творчествэмкӏэ къэбгъэзэжмэ, цӏыхум фӏыуэ ялъэгъуа и уэрэдхэм и пэщӏэдзэ макъамэр къызэреуэу, жиӏэн хущӏэмыхьа щӏыкӏэ амфитеатрыр ӏэгуауэм къызэтричт. Абыи къегъэлъагъуэ, жиӏэ уэрэдхэр фӏыуэ зэралъагъум къинэмыщӏауэ, и макъами и псалъи езыхэми фӏы дыдэу зэращӏэр. Мыхьэмэт мы пшыхьым и гъусащ Ислъэмей ансамбль цӏэрыӏуэм и уэрэджыӏэ Эльдархэ Айдэмыррэ Бэтрай артистыцӏэ зезыхьэ щӏалэщӏэмрэ. Иджырей кавказ эстрадэм куэд щӏауэ хэува, Адыгейми Къэбэрдей-Балъкъэрми я щӏыхьыцӏэр зезыхьэ, псоми фӏы дыдэу ялъагъу Дзыбэ Мухьэмэд напӏэзыпӏэм хуэдэу блэжащ и концерт сыхьэтитӏым щӏигъур. Адыгэ пшынэ дахэ дыдэу уоуэ. Ахуэдэ зэгуэрым утыкум къипхьэну пӏэрэ, Магомед? Тхьауегъэпсэу кӏо цӏыфхэм ягугъу къызэрэпшӏыгъэмкӏи, сигуапэ адэ мыфэдиз шӏулъэгъуныгъэу уиӏуагъэу къытфэзгъэкӏуатэрэм. Кӏо тэри джа фэдэ къабзэу тыгу зэӏухыгъэу тапэгъокӏыжьы зэрытфэлъэкӏэу. Адрэ кӏо пщынэ зыфэпӏуари ари Тхьэм ӏуагъэ хъун кӏо. Къэкӏуэрэ концертым Тхьэм ӏуэмэ хэдгъэхьат. Тӏэ иджысту уиӏэ лъэкӏыныгъэ Черкесск ныщхьэбэ къэмыкӏуэфахэм яжепӏэнуӏауэ? Ясӏотыр да кӏо амалми елъытыгъэщтын кӏо дунаим щыӏэныгъэм елъытыгъэщтын кӏо къэмысшъугъэу къэкӏонэу фэяхэм зэкӏэми тхьаегъэпсэу ясэӏо кӏо сыгукӏэ сызэӏухыгъэу сызымылъэгъугъэу непэ зиӏуплъэ тызыӏумыплъам зыгорэм иӏэу зэкӏэми псауныгъэ пытэ яӏэу къэкӏонэу фэягъэу къэмыкӏошъугъэхэм. Акӏэ цӏыфэу щыӏэхэми зэкӏэми титворчествэ пэгъокӏэу нэмыкӏэу щытхэм зэкӏэми тхьаегъэпсэушхо ясэӏо. Тхьэм уэри уигъэпсэу. Лъэпкъ зэхуэмыдэхэм псоми фӏыуэ зэдалъагъу артистхэм щхьэ сыт щыгъуи йоджэ мамырыгъэм и цӏыхукӏэ. Ар тынш дыдэу хужыпӏэ хъунущ цӏыхухэр гуапагъэкӏэ, дахагъэкӏэ зэзышалӏэ Дзыбэ Мыхьэмэти. Зыкъэгъэлъэгъуапӏэм тетыху, Мыхьэмэт цӏыхум хуащӏэр яфӏэмащӏэу, удз гъэгъамрэ ӏэгуауэ зэпымычымрэкӏэ хуаӏэ лъагъуныгъэр ирырагъэлъэгъуащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыри зы хъыбар егъащӏэ. 1193 гъэм и етӏуанэ илъэс ныкъуэм къыдэкӏыну Черкес хэку газетым и щӏэдзыгъуэ пӏалъэр еух. Нобэрей махуэм ехъулӏэу ар къызыӏэрыхьэну хуейуэ ӏэ щӏэзыдзахэм я бжыгъэр мащӏэ дыдэщ. Адыгэ унагъуэ къэс адыгэ газет илъын хуейщи, феужьэрэкӏ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ.